6 жасқа толмаған балаларға арналған фильм. Кубланды, оян. Тешир. Тайбырыл, досым. Вақыттығыз отыр тез. Қалай? Аға қайда? Естейміз аға. Болмысыңнан бас тартып, тұтқынға берілгенде, халықты қорғайтын батыр табылмады. Сонда бұның бәрі менің кесірім ғой. Бұның бәрі таңдағанның салдары қобыланды. Батыр болмауды таңдадың ғой. Батыр бол болма, халыққа қауіп төне береді. Бірақ батыр жауыздыққа қарсы шығып, әлсізді қорғай алады. Иә. Yeah. Ал енді кім екеніңді таңда, қобыланды. Айлы таң, батырым. Жекпе-жек. Ақыры ояндың ба? Жекпе-жек. Әлің жетпейді ғой, бала. Жекпе-жек деймін. Дегенің болсын. Қайтпайсың, ә? Мен енді ешқашан қайтпаймын. Күшті. Жата бермейсің деп бейшара. Батыр емессің деп шештік қой. Тоқтаңдар! Ә!
Esinden ауысқансын ба, ақымақ? Жемең жоқ қой. Ал жақсы, ойнайық. Әне, ата ғой. Нағыз батырға жеменің де керек жоқ шығар, а? Батыр болуды таңдаймын. Өзіме сенемін. Расында да, нағыз батырға жебенің де керегі жоқ. Ақыры сендің ғой өзіңе.